Un cottage sur la côte rocheuse, tout en plancher de pin noueux et aux fenêtres presque toujours ouvertes. L'odeur des résineux et des embruns portés par la brise et les voilages de lin blanc qui se soulèvent en une danse paresseuse. Le gargouillis d'une cafetière et cette première bouffée profonde d'air marin glacial alors que nous sortons sur la terrasse d'allée, un mug fumant à la main. Mes amis, Sabrina, silhouette gracile et chevelure couleur miel, et Cléo, petite brindille, avec son minuscule piercing au septum et ses tresses africaines aux pointes colorées. Mes 2 personnes préférées sur Terre depuis notre première année à l'université, au Mattingly College. Je trouve toujours ça dingue d'imaginer qu'on ne se connaissait pas avant, que c'est une austère commission du logement qui nous a choisis pour cohabiter. Les amitiés les plus importantes de ma vie ont toutes découlé d'une décision prise par des inconnus ou par le hasard. Autrefois, on plaisantait en disant que notre affectation à ce logement devait résulter d'une expérience financée par l'État. Sur le papier, ça n'avait aucun sens de nous réunir. Sabrina était une héritière élevée à Manhattan, avec la garde-robe d'Audrey Hepburn et une bibliothèque bourrée à craquer de livres de Stephen King. Cléo était artiste peintre, avec pour parents un producteur de musique vaguement connu et une essayiste réellement célèbre. Après avoir grandi à la Nouvelle-Orléans, elle s'était présentée à l'université de Mattingly en salopette tachée de peinture et Doc Martens vintage. Et moi, une fille du sud de l'Indiana, née d'un enseignant et d'une secrétaire de cabinet dentaire, arrivée à Mattingly parce que cette minuscule université élitiste était celle qui m'accordait la plus grosse bourse, et que c'était important alors que je m'engageais pour 10 ans d'études de médecine. À la fin de notre première soirée de colocation, Sabrina nous avait fait asseoir bien alignés sur son lit pour regarder Clueless sur son ordinateur portable, et nous avions dégusté un repas très équilibré à base de pop-corn et de bonbons Haribo. À la fin de la première semaine, elle nous avait fait faire des t-shirts customisés, inspirés de notre toute première private joke. Sur celui de Sabrina était écrit « Je suis vierge et je ne sais pas conduire ». Sur le mien, « Je suis vierge et je sais conduire ». Et sur celui de Cléo, « Je ne suis pas vierge, mais je conduis super bien ». Nous les portions tout le temps, mais seulement chez nous. J'aimais notre logement étudiant vieillot dans le tortueux bâtiment à bardage blanc. J'adorais arpenter les champs et les bois autour du campus avec L2, et je savourais avec délice les premiers jours d'automne où nous pouvions garder les fenêtres ouvertes pour étudier, tout en sirotant notre chai aux épices ou notre déca au sirop d'érable, l'odeur des feuilles recroquevillées qui tombaient des branches emplissant l'air autour de nous. Je chérissais tout particulièrement le tableau de nu dans lequel Cléo nous avait représentés, Sabrina et moi, pour son projet de fin d'année. Elle l'avait accroché au-dessus de la porte, afin que ce soit la dernière chose que nous voyions avant de partir en cours. J'aimais aussi les polaroïdes que nous avions collés autour, où on nous voyait toutes les 3 en soirée, à des pique-niques ou dans des cafés en ville.